cadw mi gei. Mae cadw mi gei yn fy stafell yn llawn o fy arian fy hun. Bob ceiniog a gaf gan fy mam a fy nhad dwi'n gofalu ei cadw bob un. Dwi'n ei agor yn ddistaw bob wythnos ac edrych i'w ganol yn sle. A dwi'n cyfri a chyfri i weld faint o bres sydd ein cuddio'n fy nhadw mi gei. A phan fnydd a ddigon o bwysau ei roi yn y banc a wna fi, ac fe fyddai'n filioneth. Dwi'n gwybod yn iawn pan fydda fi'n 303.